Уус Алдан улууһугар 53 сыл устата техникум үлэлээн, оҕолоро араас идэҕэ уһуйан кэллэ. Ол эбэтэр техникум маҥнай филиал быһыытынан 1972 сыллаахха арыллан үлэтин саҕалаабыт. Бу үйэ аҥарыттан ордук кэм устата дьоҥҥо Суоттутааҕы эбэтэр Хоноҕордооҕу техникум быһыытынан биллэн, үөрэх кыһата атаҕар турарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит дьонноох. Нам Граф биэрэгин тугуор училищетыгар биһи филиал быһыытынан бастакы тугунан арыллыыппыт тоҕо этэргинньэ бу саха сиригэр элбэх саха сири сайдыытыгар тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар квалифицированнай кадрдары иитээри. Ол онно бастакы тугунан үлэлээбитэ диктору Василий Константинович. Ол онно бастаан кини биһи туохпут филиалбыт Суотту кулуубугар арыллыбыта. Онно була тракторист уонна суоппар идэтигэр. Ол онно бастакы биһиэхэ тугунан кэлбитэ Гоголя Василий Иванович хаамай биһи биллэр киэҥ туттар педагогпут, ветеран педагогпут, кини куруутун киэҥ туттабыт, иннибитигэр дьаһдьабыт. Бу кэм устата элбэх директор техникуму салайан кэллэ. Ол эрээри техникум үлэһиттэрэ, устудьуоннара, ордук Егор Егорович Старостинынан киэн тутталлар. Хаамай ахтыам этэ биһи буллаана бу техникум уонна училище хайдыытыгар элбэх кылаатын киллэрбит директор Старостин Егор Егорович. Кини ити кини 1990 сыллаахтан 1990 сыллаах үлэлээбитэ. Кини бу туга диэх техническэй состав биле туох бу дьиэлэр уоттар тутуллууларыгар общежитие тутуллуутугар кини элбэх кылаатын киллэрбит киһи директор буолар. Техникум кэнники сылларга үөрэхтээһин национальнай барылынан мастерскайдарын саҥардан, итиэннэ преподавателлэрин идэлэрин таһымын анал курстарга үрдэтэн, устудьуоннар ситиһиилэрэ үксээтэ. Практикаларга усанан үрдэ эрэйдээх тэрилтэлэр мээнэ ылбаттар оҕолору практикалыыга ыарахаталлар бэйэлэрин счеттарыгар олордоллоругар уонна эппиэтинээбэт бу улаана быйыл хаҥардыы эргэ бу зданияны реконструкциялаан ис өттүн обшивкалааммыт бу мастерской столярный мастерской диэн оҥоттордулар быйыл түөрт площадканы бэлэмниэхтээхпит экзамен демонстрационный экзамен диэҥҥэ Холобур, быйылгы үөрэх дьылыгар Максим Анисимов уотунан үлэлиир магнит оҥорон, дойдубут тэбэр сүрэҕэр ыытыллыбыт күрэххэ бириистээх миэстэҕэ тиксибит. Үксүн оҕотох салачыктар оҕотох үлэлииллэр дии. Наар икки үс киһи саачык буолбат дии. Тутааччы иһин ох буолар дии. Наар оҕотох буолан үлэлээччигин ол иһин типа маннык токуйдаахпын токуйда оҕолбуппутум маннык тутаҥҥын сваркалатам иһэн онно выпрямитель бар буолуохтаах. Маннык именно уокка холбонор ха. Ол выпрямительгин холбоон бараҥҥын манна магнит барар. Маннык гитар маннык потолок ону сыстан қалар полеҕа. Онон сыстыбытын кэннэ сваркалаан биһэҕин. Оны хандах бар градус кутаҕын, нақылес тутуоххун сөп, маннык даҕаны тутуоххун сөп. Көмөлөһөөччү болар, ха. Оттон быйыл үөрэҕин бүтэрбит, сыбаастык идэтин баһылаабыт Николай Гоголев республика таһымнаах күрэххэ тимир араастыыр станок оҥорон бастакы миэстэ буолары ситиспит. Тимир дьэбидин ыраастыыр, Онна ирин араас короче кирдэрэ диэ курдук. Аха. Туохха мэһэйдиир, сваркаҕа мэһэйдиир тугун. Вот. Красканы иһин барытын аһайар. Ана манна иккис туохтаах. Аны эмиэ ону мана сытылыахха ити билет тимири баһаан дьэ. Аны билет кытыты аны тахар дьэ кыракый тимирдэр. Аны ла манна алааһаан дьэ курдук. Аны аны роликтардаах эргиэр не час барар. Кира кидде даҕаны барар, кэлэр төттөрү оннук. Улахан бирэ регулировканан кыдырын. Бу улаатыннарар кыччыр, например, тимирин баччайын булааллаҕына, оттон хоуһунун дьаххаап. Ап, маннык улаатыннараан диэ курдук. Та максимум маннык арабарын хап. Онна кине матчы тимир батар буолуо. Ону кэккэ ыксаллаах быһыы-майгы эйгэтигэр үөрэнэр Алина Сидорова профессионал күрэххэ эрэгийиэҥҥэ кыайан, соҕуруу кыттан, билиитин тургутан, уопутаран кэлбит. Межрегиональныйга киирсибитим. Компетенциям аата охрана труда диэн. Оренбургскай областка Орскай диэн куоратыгар баран кыттан кэлбитим. Онно үксүн барыта нормативный правовой акт буолар. Уонна икки практическай модульлаах этим. Оказание первой помощи оҥорон көрдөрбүтүм. Уонна буоллаҕына инструктаж ааҕан иһитиннэрбитим. Техникум быйылгы үөрэх дьылыгар сонун сүүрээнэ диэн. Улуустааҕы үөрэх салалтатынаан баҕалаах оскуолалардыын сөбүлэҥ түһэрсэн, автодромнарыгар 11 кылаас үөрэнээччилэрин массыына ыытарга үөрэттилэр. Итиэннэ суол быраабылатын теориятын үөрэтэн сибидиэтистибэ биэрдилэр. Уус Алданнааҕы управление образованиены кытта оскуолалары кытта соглашение түһэрсэммит, бу Уус Алдан үрдүнэн 18 оскуоланы охваттаан туран взаимодействие образовательных учреждений диэн соглашение түһэрсэммит именно эбии профессиональнай үөрэхтээһини сайыннаран Уус Алдаҥҥа сайыннаран диэммит оскуола оҕолорун кэлэн үөрэтэбит. Оскуола оҕолоро биһиэхэ кэлэннэр инник ол именно ол түһэрсибит соглашение түһэрсибит оскуолаларбыт 11 класс оҕолорун уон хаастартан кэлэннэр үөрэтэллэр. Оннуттан чобайтык вождение үөрэтэннэ хаянар оскуоланы бүтэрэллэригэр аттестат ылалларыгар эмиэ рабочай профессиялаах дьоннор тахсаллар диэн. Холобур, уста сылдьар кэммитигэр Мүрү иккис нүмердээх орто оскуолатыттан түөрт буолан үөрэнэ сылдьар этилэр. Манна саамай ыарахатар упражнением горка болар, сыры тахар. Онно овсенан хомнастыра ыарахан буолар. Томеханаабын. Тоохатай ручниккын түһэрэрин, ону кытта сцепление, ону кытта газкын баттыырын үһүнүрүн чөсөйдөххө наада. Онно кырдьык элбэх дьарык наада эбит дьаһанан көрдүм. Бастаан онтон умуллар этибит, хонустарга да ыарахан механикаҕа. Бу инструкторбут үөрэтэн, хайдаҕын барытын кэпсээн, сиһилээн эппитигэр, оттон үчүгэй көрүнэ сылдьабыт. Ону кэккэ техникум үгэскэ кубулуйбут хонуу солуобуйатыгар байыаннай хомуура буола турара. Манна биэс уолу, итиэннэ биэс кыыһы армия олоҕор анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт уопуттаах Василий Боскурев уһуйа сылдьара. Бастакы асы турабыт сэттэҕэ туран баран зарядкаланабыт, онтон суунабыт, тараанабыт, онтон завтракка барабыт, онтон беговой сүүрүү, онтон строевой, строевой буолар, онтон эбиэттии барабыт, уонкигэ, онтон иккигэ диэри сынньанабыт, сынньанан баран туохпут тактикабытын үөрэтэбит. Техникум мастарыскыайдара эрэ тупсубат. Ааспыт сылга оҕолорго олорор уопсайдарын өрөмүөннээбиттэр. Быйылгы үөрэх дьылын уопсайга 130 устудьуон олорон түмүктээбиттэр. Истиэнэлэрбит оҥоһуллан тураллар, ааннарбыт оҥоһуллан тураллар. Муостабытын линолеуммутун уларыппыттара. Уонна санузелбыт барыта хаҥа оҥоһуллан турар. Бэйэтэ бу ханна кэлэн турар иккис этээскэ кэлэн Бу билигин биһи аһаа иккис этээскэ кыргыттар фойеларыгар бу буллаҕына эмиэ кружок үлэ үлэтинэн сибэкки күөх уголокпут сибэкки үүннэрэбит. Бу буллаҕына биһи уопсайбыт 1979 сыллааҕы тутуу. Бастакы улахан капитальный ремонт 2014 сыллаахха буолбута. Онтон бу билигин хүрбэ түөккэ былырыын сайын буолла. Уопсайа сүргэ биэс улуустан оҕолор манна кэлэн эйэ дэмнээхтик олороллор. Ону кэккэ техникум остолобуойугар тото-хана аһыыллар. Бу манна буоллаҕына түөрт кыс олорор этибит. Но билигин икки кыспыт производственная практика дьаллар. Ол иһин пока иккиэбит эрэ. Үөрэхпэр үчүгэйбин, отличницабын. Туохха бардыгар хайым кыаллабын. Устудьуоннар бары өттүнэн хааччыллыбыт үчүгэй усулуобуйаҕа үөрэнэллэрин таһынан, ким тугу сөбүлүүрүнэн эбии дьарыктарга сылдьаллар эбит. Бастаан манна кэлэн бараммын мин манна кэрэ эйгэтэ диэн бу хос аспытым. Оҕолорго тугу оҕо дьоҕурун сайыннарар диэн. Онтон быйыл буоллаҕына бу фантазия диэн салгыы халҕаан Ирина Николаевна Мокмоносова салайан үлэлэтэ сылдьар ол кружогу. Уонна оҕолор буоллаҕына бэйэлэрин дьоҕурдарын сайыннаран арааһы барытын оҥороллор. Бу холобур иистэн олороллорун көрөҕүт эһиги эмиэ. Маннык сахалыы да буоллун, нууччалыы да буоллун, туох баар материалтан барытыттан оҥороллор маннык. Бу кинилэр тохсус класс кэнниттэн кэлэн үөрэнэллэр. Ол иһин бу дьиэлэртэн тэйбит оҕоҕо маннык домашний дьиэтээҕи уют тэрийэммит оҕо талаанын, дьоҕурун сайыннаран оҕолору туохтарын аһар гына диэммит маннык кружоктар биһи салайан үлэлэтэбит. Оттон техникуму быйыл алта салаанан Сүүстэн тахса устудьуон бүтэрдэ. Бэс ыйын 16 күнүттэн түөрт хайысхаҕа оҕолору үөрэххэ сүүмэрдиир үлэ саҕаланна. Идэлэрбит биһиэнэ маны ылар буоллахпытына, бэйэбит киэнэ повар-кондитерты постоянно биһи үөрэтэ олоробут, сварщиктары үөрэтэ олоробут, суопардары үөрэтэ сылдьыбыт уонна столяр эппиттэр курдук мастер столярно плотнич паркетных стекольных работ диэммит республика биһири үөрэтэ олоробут. Дема экзаменынан түмүктүүллэр ол гынан баран ти оҥорон таһааралларыгар дии наһаа ыарырҕата киһи мастерской оҥороллорго дии биһи туохпутугар алта СПДЕ диэн бар центр подготовки проведения демо экзаменов диэн оҕолоро ону ити мастерскойдарбытыгар сырыттыбыт ону ити биһи көрдөрдүбүт уопсайдаахпыт диэммит ослубойдаахпыт диэммит оҕолору үөрэх кэнниттэн ти кружоктарга сырытыннарбыт лекцияларга пятидневка буола турар холобур диэн этэмин сөп. Ол иһин кэлэллэригэр, ону үөрэнэллэригэр баһаалыста кэлэн биһиэхэ үөрэниҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Аныгыскы үөрэх сылыгар биһиэхэ повар-кондитер диэн аһыллыаҕа, сварщик аһыллыаҕа, мастер столярно-плотничный паркетных стекольных работ диэн, уонна мастер по ремонту и обслуживанию автомобиля диэн. И биирэ буолла тохсус класс киниттэн, иккиһэ буолла 11 класс киниттэн. Ото 100 оҕо набор. Сүүмэрдиир хамыыһыйа атырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри баҕалаах оҕолортон докумуоннары тутуоҕа. Онон асчыт, сыбаарсык, уус, автомеханик буолуон баҕалаахтарга техникум аана аһаҕас.